Hello, Zomi a kua peuh, Zolab Academy panin ah khatvei hong muak kik ing. Zolab Academy pen Zomite adingin ah pilna siamna ahi zongin, nainganzi vai ahi zongin, biakna vai ahi zongin, khantoh nading a om theih nading thu le late hopsawnna tangkona mun a kizang ahi hi. Tuni-in ah Zolab Academy panin ah i gen nop thu ahih leh, Zomite sungah a beisa hun panin ahi zongin, tu laitakin ahi zongin ah mailam hun khat tan bang ciang hiam khat i buaipih ding ahi. Zomite tawh kisai in ah i minam min, Mangkam in a gen hi lehang nomenclature i cih tua tawh kisai in ah tam lo khat ka muhdan khat hong gen kik nuam ing. Minam min buaina tawh kisai in ah i cih tak ciangin ah mi tampi takte in ah Zomite pen minam min tawh kibuai den in kamsia mahmah hang a ci om ding hi. Minam min tawh a buai pen Zomite bek hi lo in ah leitungah mun tuamtuam ah kimu thei hi. Gentehna in ah India te bang amau le amau Bharat kici in ah leitung midangte in ah India ci in a thei mah bang un ah, Japan te bang zong amau le amau Nippon kici in ah, ahi zongin ah leitungah mi tampi takin Japan ci in a thei in ah, tua bang dan in ah leitung theihna le amau le amau i kitheihna kiciaptehna a nei leitungah minam tampi om hi ci in ah i thei hi. Tua ahih manin ah minam min tawh kisai ahih kei leh ei hihna ciaptehna tawh kisai ei Zomite bek hi lo in ah minam dang tampi zong om hi ci in ah a masa pen in ah kigen nuam hang. Minam min ahih kei leh nomenclature ahih kei leh minam hihna national identity tawh kisai in ah i ciapteh theih nading ahi zongin ah, mite theih nading ahi zongin ah, ei le ei kicih theih nading ahi zongin ah i buaina a hang pen muhna nam nih ahih kei leh etna kongvang nam nih a om man ahi hi. Tua etna kongvang nam nih ahih kei leh muhna nam nih i cihte in ah a khatna pen mihing hamphatna kiu panin ah etna hi a, a Mangkam in a kawm hi lehang human rights approach ci in ah, human rights approach i cih tak ciangin ah leitungah mihingte a piancil a kipai in ah amau hihna bangin ah minam dangte in ah ciapteh ding hamphatna ngah hi cihna hi a, tua pen Zomi i cih zong ei le ei kicihna ahih manin ah Zomi in ah mite in hong ciapteh ding kilawm hi cih sandan ahi hi. Hih sandan pen tu laitakin ah Zomi cih tawh hong kiciapteh ding lunggulhna a nei mite sandan hi kici thei ding hi. Bang hang hiam cih leh i pianpih i hihna i identity ahih kei leh i nomenclature pen minam dangte in ah hong phuahtawmsak hi lo in ah ei le ei kicihna ahih manin ah tua tawh hong kiciapteh ding lunggulhna hi a, khialhna hi lo hi. Namneu lungsim puakna zong hi lo in ah nampi lungsim puakna zong hi tuan lo hi. Ahi zongin ah mihing khat i hihna tawh kizui in ah i hihna bangbang in ah ciapteh dinga kilawm hi hang cih hamphatna tungtawna kingen ahih kei leh hamphatna tungtawna sandan hi a, tua pen Zomi a hong kiciapteh ding human rights approach panin ah etna khat ahi hi. Tua mah bangin ah mi tampi takte in ah Zomi a kici pen leitungah ahih kei leh Kawlgam sungah i mat pongte sungah om kei a ci zong om kha thei ding hi. Tua zong khial lo hi. Tua muhdan pen Mangpau in ci lehang legal approach ahih kei leh thukhun upadi zui-a sandan etdan hi a, hong kiciaptehna omsa lai mipui sunga omsa zui-a sandan, tua zui-a paidan hi in ah tua zong 100% khial hi cih theih pah ding om lo, 100% man hi cih theih pah ding zong om tuan lo hi. Ahi zongin ah a kiciamtehsa a omsa thu zuihna tungtawna paisawmna hi in ah, tua pen upadi ahih kei leh thukhun in tua ci ahih manin ah tua i kici ding hi, cih tawh etna kalsuanna ahi hi. Zomite pen a beisa in ah Kawlgam ahi zongin India gam ahi zongin ah Mangkangte in ah ei deihdan in hong na ciamteh lo in ah amau deihdan in hong na ciamteh in ah i min ding pen Zomi cih sangin ah amau theih min khat hong impose ahih kei leh hong suankhia ahih kei leh amau deih amau theih min khat hong bulh uh in ah tua tawh hong ciapteh uh hi. Tua pen thukhun ahi zongin lai sung ahi zongin om suaksuak ahih manin ah tua pen zong ei mite i hong kiceptehna min khat ahih manin ah tua zui-ah i pai ding cih sandan ahih manin ah a khial zong hi tuan lo hi ci-in ah kigen thei ding hi. Tua kikawmkal ah mi pawlkhat in ah sandan, muhdan khat, ahih kei leh etdan khat a neih om leuleu in ah tua pen bang hiam cih leh, Zomi pen ei sungah i kitheihna le i kicihna ahih manin ah Zomi pen ei sung ciangah zang in ah minam dangte hong theihna, minam dangte hong ceptehna sa hi ci-in pen, ahih kei leh min dang khat pen a pualam ah zang lehang cih sandan om leuleu hi. Tuate zong 100% khial in ah 100% man hi cih ut tuan khang. Ahi zongin ah Zomi i cih pen inn sung bek a zat ding zong hi tuan lo, a pualam bek a zat ding zong hi tuan lo in ah i hihna khat hi. Gentehna in ah i min pen inn sungah i om zongin tua i min mah hi ding a, inn pua i paikhia zongin tua i min mah ahi ding pen hoih le kilawmsa ing. Tua ahih manin ah Zomi cih tawh kisai in ah, ahih kei leh minam min ciaptehna tawh kisai in ah buaina tampi om in ah, a tomin a gen kik hi lehang, khatna ah minam min tawh kisai in ah ciapteh nading buaina pen Zomite sung bek hi lo hi. Tua banah Zomi tawh hong kiciamteh ding cih sandan pen human rights approach ci-in ah mihing pianpih hamphatna tungtawn in ah, i piancil pan a i ngah hamphatna tungtawn in ah mite in ah tua bangin ah hong ciapteh ding hanciamna hi. Khial lo hi. Tua mah bangin ah minam dangte in ah hong ciaptehna sa om in zui ziau ni cih pen legal approach, upadi omsa zui-a paina hi in ah, tua zong 100% khial tuan lo hi. Tua kawmkal ah khat om lai in ah, inn sungah Zomi zang in ah, a pualam ciangin ah minam dangte hong theihna zang lehang cih zong sandan pomdan khat om kawikawi hi. A tawpna ah leitungah mihingte in i lunggulh penpen, i hihna khat pen, i min man pen ahi zongin ah, inn sungah i om zongin, inn pua i om zongin, koi munah i om zongin ah tua mah tawh hong kiciamteh leh a ki-ut tek, i hihna mah tawh hong kiciamteh leh a ki-ut tek, i mimal mahmah zong i hihna mah tawh hong kiciamteh leh a ki-ut tek, mipil khat ahih leh mipil mah bangin ah kiciamteh leh a ki-ut tek ahih manin ah, i hihna pen tawh hong kiciamteh ding pen a tawpna ah hanciam huai pen lo ding hiam cih sandan tuni in ah a genkhawm hi hang. Lungdam hi. Zolep Academy nong etsak manin ah lungdam hong ko nuam ing.